Himeka était un jeune homme que tout le monde admirait dans sa ville natale. Il avait à peine 30 ans et déjà, sa richesse dépassait l'imagination. Héritier d'un vaste domaine agricole et de plusieurs commerces florissants, il possédait des villas modernes, des voitures luxueuses, et une réputation qui le précédait partout où il mettait les pieds. Dans les quartiers populaires, les enfants criaient son nom quand ils voyaient passer son 4x4 rutilant, et les adultes murmuraient. Voilà Himeka, le fils béni de la chance. Mais derrière ce masque de réussite se cachait un cœur encore fragile. Himeka avait grandi sans jamais manquer de rien. Sa mère, pieuse et douce, lui avait souvent conseillé de garder les pieds sur terre. Son père, un homme d'affaires respecté, lui avait appris la discipline et l'importance de la famille. Mais après leur disparition tragique dans un accident de voiture, le jeune homme s'était retrouvé seul maître d'un empire financier. Au lieu de chercher la sagesse, il chercha l'oubli dans les plaisirs. Chaque soir, Himeka organisait des fêtes somptueuses dans sa villa principale, située sur une colline qui dominait toute la ville. La maison brillait comme un palais de lumière, piscine éclairée, musique qui résonnait jusqu'au quartier voisin, champagne qui coulait à flots. Autour de lui se pressaient des amis douteux, attirés plus par son argent que par son amitié sincère. Parmi eux, un certain Kalala, un homme rusé et manipulateur, qui savait flatter l'ego d'Himeka pour mieux profiter de sa générosité. Mais ce qui fascinait le plus Himeka, ce n'étaient pas les amis, ni même les voitures ou les voyages. C'étaient les femmes, plus encore, les prostituées de luxe qui illuminaient les nuits de la capitale. Elles avaient des prénoms de fleurs, Nalia, Saphira, Doris, chacune apportait une fragrance nouvelle, une promesse d'oubli. Himeka aimait leur compagnie car elles ne lui demandaient rien d'autre que son argent et son temps. Pas d'attache, pas de reproche. Un vendredi soir, après avoir distribué des liasses de billets à ses amis dans un club privé, il sortit accompagné de 3 jeunes femmes magnifiques. Leur rire cristallin se mêlait au son des bouteilles de champagne qu'on ouvrait à la chaîne. Himeka se sentait invincible, comme un roi assis sur un trône doré. Dans la limousine qui les ramenait à sa villa, Nalia, la plus audacieuse, lui caressa la joue et dit « Himeka, tu es différent des autres hommes. Tu as une âme généreuse. Tu nous donnes sans compter. » Il sourit, grisé par l'alcool. « Pourquoi compter, Nalia? L'argent est comme l'eau du fleuve Congo, il coule, il revient toujours. » Mais au fond de lui, une petite voix rappelait les paroles de sa mère, « Mon fils, la richesse est une ombre. Si tu cours derrière elle, tu finis par te perdre. » Il secoua la tête, chassa le souvenir, et plongea dans une nouvelle nuit de débauche. Les prostituées dansaient autour de lui, les lumières de la villa clignotaient, et qu'elle alla distribuer des verres à tout le monde. La musique montait, les rires fusaient, mais dans les coins de la pièce, certains observaient Himeka avec un regard calculateur. Des hommes qui